yɛn chaŋ shikuru. Naawuni bɔhirila o banima. Naawuni bɔhirila o banima. Bɛ tu yaaya di yɛn dolila yinima. O chaŋ shikuru maa ŋmala ʒiri. Din labirata labirata dɔhi na. Tubiɛɣu kam yi tubi yinim ka. Yinim ka di yɛn dola. Amaa ni yɛri ŋɔ maa yaa, o ni chaŋ gba ka lan kuli doo maa di yɛn sɔŋ sɔmi. Amaa ka o dii bee n-chaŋ ka ku n-chaŋ ti Jɛlli! Dɔna nirina zaa shikuru dihiya. Jɛlli a mali a chaŋ shikuru. Dayi. Ka o bi dɔɣa. O dɔɣa. Ka yi ʒiya ŋɔ. Labirata. Ka a chaŋ shikuru. Yɛya. Ka bihi ka a gbubi. Ka yim bi yɛla ni. Boli boli Asana na ka o ti kuli. Asana! Asana! Yimna! Di ŋmanila yi bari pun bɔrila li la. Ka nyɛ bi teei ya ka o pun ye liiga maa ka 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 zaŋ lala bini maa Ah! Ayo. I ku lan je di shɛli kaman kaman kuri laɣiri ni. A doo baaba ni yɛli maa ka o pun zaŋ chinchini ŋma. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Pa chinchini viɛli pam. Yɛla m-bala yɛla noli. Yɛya. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala ya yɛla noli. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala ya yɛla noli. Eh baaba, Asana m-bɔŋɔ Fusheena gba be duu. Fusheena! Yimna! Bɛ kpari ku jɛla shikuru ŋɔ maa. Bɛ ni yɛli. Niŋ yoma ti Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala ya yɛla noli. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala ya yɛla noli. Naa, ti daba ayi, naa, gafara. Baaba ni m-bala ka doo ŋɔ po ti ni bɛ ku chaŋ wula zuɣu ka a je bɛ tooni chani? Oh, bɛ n-ko ka bɛ ti yɛn gbubi. Eh, eh, n ŋɔya. A bɔri ma. Ti tɔɣisi Naawuni zuɣu. Yɛlimaŋli yɛltɔɣa ka a bɔrila yɛlimaŋ bee ʒiri. Dɔna ni ŋuni nyɛ yɛlimaŋ ka tɔri tankpaɣu pari ni. To chɛ ka bɛ chaŋ shikuru maa. Dɔna, ai, Ninvuɣ yɛltɔɣa ka n yɛra maa. Ka a kuna ka bihi o lan chɛ shikuru, marisa Naawuni bɔhi ti. Bɛ ku bɔhiya, nyin dee chɛ o chɛ a bi chaŋ. Kpaŋ yi kpaŋsi shikuru maa yaa n-dɛm ba. A nya a ni gbubi binshɛɣu maa, a yi bi chaŋ shikuru bɛ ni sɔŋdi a. Ai, ba naŋ zuɣu tila wula? Aba, nyini ma man lema bihi bɛ ŋɔ kpala chɛ shikuru pa pa azaaba bala. Chɛlli ka n yɛla yaa, bihi gari ban bɔŋɔ ka be shikuru. Bihi, bɛ ŋmala shɛ. Bihi gari ban bɔŋɔ ka chɛ. Ba naŋ ŋma nyu ka ŋma nyu ka di ku tu. I man bi yɛli ni binshɛɣu ya chɛ a bi chaŋ shikuru maa. Dɔ naŋ chɛ shikuru wula? Ai, Dɔ bɔri maa naŋ zuɣu a mali yɛltɔɣa waɣila pam. Di zuɣu ka a mini a paɣa maa zabiri maa. Di bɛ yili ni ka mali yɛltɔɣa waɣila. Paɣa yi man ka yi chaŋ shikuru maa bee wumiya. Dɔ naŋ, lemi yɛltɔɣa maa ni di fo. Di saaya, di saaya ni nya. Man mina m-bala. Dɔ naŋ, bihi ŋɔ ban pahi ba lee chɛ shikuru. Ka bi chaŋ. Bɛ chaŋ shikuru maa. Chɛ shikuru yɛltɔɣa. Chɛ bɛ shikuru maa mi wumiya. Bɛ ŋɔ daba ala. Dɔ naŋ, ka a kuna ka bihi chɛ shikuru. Chɛli yi ka kuna la wula. Dɔ naŋ, bɛ ku chɛ shikuru maa. Bɛ chaŋ shikuru. Bɛ chaŋ chɛ ka bɛ chaŋ. N chaŋ la wula? Wula ka bɛ ku chɛ. A ka laɣiri to man yi n ʒi ŋmaligili n chɛ ka bɛ chaŋ shikuru. Bɛ maa man ka bɛ chaŋ shikuru. A a bɛ ŋɔ a ŋɔ ka yi niŋdi ka a mini niriba zabiri maa. Chɛmiya. Bɛ wula. Hɛn? Chɛmiya chɛmiya. Ka chɛ bɛ yɛn chaŋ. Alima to a nyɛ yɔŋ ni ku fuli bɛ ʒi ŋɔ bi ko n kali so nima a bɛbi ni. Yaa bɔri maa n jabiri ni ku nyɛ n sonya yaa ka nɛma mi paɣiri neera di so. Paɣa nyɛ binkoo ŋɔ binkoo shiri nyɛ paɣa o ni kama o maa na dɔhi naa ni kama o maa na pa ŋun daa ŋma nyuɣu ka o ni daa ŋma nyuɣu maa di di niŋ ka dɔhi naa di pii yino kuli yiŋa n gba maa na ku gbubi yino a walisira pa suhuri Naawuni ŋun bala daa daa kana ka di nyɛ o ka dɔhi naa gba ka ka di lee nyɛ o marisa yɛltɔɣa m-bala. N ŋɔ yaa man ni nyɛ shɛm ya bi ni chaŋ shikuru maa bee nyɛla dab maŋa n kuli amaa bɛ ku yɛn bɛŋ ŋɔ ka ka bi lan chaŋ shikuru ŋula yɛn kpuɣi ba kuli. Anfaani shɛli n ka bihi maa zuɣu anfaani bihi anfaani ka bi ni. Amaa din ku tiliga ʒiri ŋɔ nyin ka bi. Saku kotili. Saku kotili doo. Ŋɔba. Mani. Ninguni. Mani. Oh, Diɛmba. Alaafee Diɛmba. Alikauli sɔɣila n nya. Ee, a da alikauli, alikauli ŋmaa n nyɛli. A wumi bɛ o. A nyɛ ni kana ŋɔ maa ka a labisi n binkɔbigu n tima ni n nuo bee ka a bo n liɣiri n tima. Dama ni chaŋ a bɔri mahi yiŋa, o ni zaŋ di Shɛba wuhi ma maa, ihi, n daa mili shɛm maa ka lala m-bala. Oi, a bɔri maa ku tooi yɛli ni o ku taai paɣa. Ti chɛ ma ka a ti piigi a ni bɔri so. Ti chɛ ma. O ni zaŋ shɛm ni o ni zaŋ shɛba ti wa ka bini m-bala. Ka bini m-bala. Zaɣ ʒiɛ sani la, bɛ ni daa kul nyɛ zaɣ lɛri doya maa, zaɣ ʒiɛ sani maa, ŋun ka n daa piigi, ŋun ka n daa pii ni deei m paɣa maa. M mi ni chaŋ ka o ti zaŋ shɛba zaŋ deei n-wuhi ma maa, ihi, ka bini m-bala. A mi o lee tahi ba la luɣ shɛli polo ka zaŋdi o pirinsi na bɛ? Man bi baŋ bɛ yɛla soli, m bi baŋ bɛ yɛla soli. Di zuɣu a ni nyɛ ni ku kana ŋɔ maa, ka a zaŋ liɣiri ti ma bee ka a bo m biŋkɔbigu ti ma bee ka a bo n-nyɛ lala bihi maa, lala bi so n daa ku bɔri maa, ka a bo n-nyɛ lala bia maa n-zaŋ o zaŋ ti ma. Ai, bani ko bala, m ba Ojukwu bani ko bala. Eh, a ni yɛli biŋkɔbigu maa mini noo maa yɛtɔɣa, bɛ daa kpiya. Bɛ ku tooi kpi. Bɛ daa kpiya ka yi bi tooi kpi. Ai, bɛ daa kpiya. Ai, ti chɛ ka a ti pii bihi maa ni yino ka a ku kpaŋ yɛra, wula? Ai, wo, a chɛ ni so ŋun nyɛ so yom bi yoli. Ka nyɛ so yom bi yoli. What? Ka nyɛ so yom bi yoli. What? A nyɛ ya. What? A nyɛ zuɣu, zuɣu la zuɣu. What? What? A nyɛ zuɣu la zuɣu. What? Ka n deei binkɔbigu maa. Ba Ka zuɣu deei ka liɣiri. Da pa la. Bee ka chɛ ti zaŋ lala m paɣa maa n-ti ma. O di pala a ni di a nyɛ fuli suŋ o. Ba Aw zuɣu. mi bi o. Ku ku. Eh? Ku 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 ku. Ku ʒi ku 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 ʒi kpɛŋ kanna. Chɛ ti zaŋ ba na. Shɛba n ʒe kpe. Ka n suhir o. A dundoli ŋɔ ni ku zani luɣ shɛli polo ŋɔ maa, m pala ŋun yɛn ŋmaligi m mina m-bala. A be piɛbu ka m be gɔbu. Wai! N ʒi zuɣu bɔmbɔŋɔ zaŋ paagi n yiŋa, kula ka m paɣa yɛn yɛli ba. Kula ka m paɣa yɛn yɛli ba. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala, yɛla noli. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala, ya yɛla noli. To yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala, ya yɛla. M ba Ojukwu, man ŋuna man paali kauli ŋmaalana. Gawuta Ganama. Bihi maa bani n-ʒiya maa, a paɣaba maa m-bala. Eh, a paɣaba, piiba, piiba ku bɔri so, yi ŋun sa lee nyɛ o paɣa maa. Waya, di saɣaya. N niŋ yɛda. Ai, m ba Ojukwu, a ku tooi N niŋ yɛda. N niŋ yɛda. N niŋ yɛda. N niŋ yɛda. Piiba, piiba bɔri so. N niŋ yɛda, n niŋ yɛda. N niŋ yɛda. Tolo, tolo. N niŋ yɛda. Zalma, zalma, zalma. Zalma, zalma, ka han suɣili o bole ba. Bole, o yɛltɔɣa bole ba. Ka yu a sarati ka paɣaba maa ti zooi zooi ti yɛn kuli ʒiya paɣaba maa ni o yu ka zooi o ya bihi maa. Lala paɣaba maa ba. Oh, a bi mi o. Oh, a bi mi o. Ka daa bi zuɣu ka a kpaŋ ku doli yi daa ni o zalima bee o. Ŋuni ka a ti bɔhi bi yɛla. To zaŋ ba ki din nyɛ shɛli kam ŋun kara. Wai! Nyama a ku chɛ ma mina yili ŋɔ dam. Yi ku yɛltɔɣa shɛli din yina a noli maa yi chɛ a niŋ kuni a noli ni ka o ni zaŋ ba niŋ yi ŋɔ yili ŋɔ. Wai! Wai! N saha Wai! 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 Di sabo nyuli di sabo doo yili nyɛla ŋaɣisigu hei n da bala ŋaɣisima Ma be bali kuli ma. ŋaɣisi a ba jugu yimna Ma be bali ma ka chɛ ba yimna yimna bɔi maa yi da di bi gaa daŋ ni tɔɣa nyɛli bɔi maa yi da Wai! yoo wai ti nyɛ fɛn ŋuna n daari wai n da ba wai. Soma! Soma! Nyina chɛmi chɛba chɛba Hey! to chɛba chɛba kana azami. To chɛmi chɛmi ni kari niriba ŋɔ zaa yi yili ŋɔ ko baŋ ma. N ku ka yi saa bɔra bee din sani din sani chɛba kana yili maa n ku yi chɛba kana a mini n bɔra nyɛ kana chɛba kana. Wai! A zuɣu gbaai ma ma n bi mi a yɛla. Wai biɛrim biɛrim a yɛm. M ba Ojukwu m ba Ojukwu ai m ba Ojukwu yimna bi chaŋya to a mali paɣa kpari yimna oi a Yirila bi chaŋ ya. Biɛrim maa yaɣiya. A nyɛ ŋɔ a gbuni bi ʒi. Chɛli chɛli sali. N chɛli sali. Yɛli bɔni ka chaŋ ti kpɛ ŋɔ. Ila laɣiri wa. Zaɣim kana. Wayima. Wayima. Oi. Mana shɛm kuli ni shɛm mini chana kanda. Na ni kwa oi na ni kwa asana ka daa be wula ima be wula ayi ma tuma alaafee ma o o lola shɛli shɛli shiriya o mi shɛli shɛli maa viɛla ala alibasa wa bihi nɛma kula ka ni daa Abasana. Ne dami gbaasana chɛla di saɣaya ba yi gindi yi bi yɔri yi bi zabira mi wumya yi ni yɛla ni ku toma ala mana ka kpaligu Bayan. ai man shɛri shɛri ka n dari Zannim. so ŋun bi tooi chaŋ daa To ni ti da zannim zannim. Zannim. ka shɛri Ban yayi wo zannim zannim. Aka jɛ zannim. Zuŋɔ ti bɛ di zannim. Zambo bɛ yɛla niŋ ba zambo bɛ yɛla niŋ ba. Ŋun kɛ k'a yɛra. Ŋuni k'i bi tu da yiri wo kiyɛn tu da. Ŋun yɛrɛ k'i yɛra. O mi a wa dara o ko da. O ku du zuŋɔ. O yɛ zi. Jima asana shima jima. Jamiya. zina Jamiya jamiya gariya jamiya. dito Jamiya. Jama n'i ye yɛlɛ la ye tɔ a jɛm ma n'an sɔn ne bɛ a tɛ pa k'a jɛ ka bɔ bóyá ka da yɛlɛ bóyá ka da yɛlɛ n'a bɛ yɛlɛ n'a bɛ a bɛ da la a bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn cɛ a cire ku ja n dɔgɔ bi wɔ tɔ wula ka yɛlɛ man na sani ni sali wula wula maa di kani wo wo k'a yɛlɛ ka suma n'a kɛ wula. shɛra nyibu ma ni dɔɣibu ka gosi gosi shɛli ma bi gosi a bi bira bi mi ni kaman ŋun ti nya Oo Yarila. kara man k'a bɔ a man k'a bɔra a bɔra ma la jumɛn. ma din tooi ni ka bi ko ko kwari da bi ko ko kwari she da ŋɔ bee ti fɔ ŋɔ bi ko ko kwara a fa a san paɣa di kan ka bi che ni ti dan a mi bi milima maa bi ko n gili shee bi kana kara a pin darili mi duɣuri dihiri ma a pin darili mi duɣuri dihiri ma to n poya ka bi labisi naawuni su ka ti lan da bihi ŋɔ bindirigu ni a- ni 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 niŋ a binshaɣu yini ŋɔ a ku mi ni ni niŋ a. Yɛlɛmbala, ye yɛla noli. Yɛlɛmbala ka yɛlɛla ka yiŋa. Yɛlɛmbala, ye yɛla noli. Yɛlɛmbala ka yɛlɛla ka yiŋa. Yɛlɛmbala, ye yɛla noli. Yɛlɛmbala, ye yɛla noli. Jol di ŋme ma juma di ŋme ma pra. Di ŋme ma pra. Alaafee eh alaafee n wumda to amaa yɛltɔɣa zaa bela zaaku sani zaaku n su yɛltɔɣa man ka yɛltɔɣa kpe to n wumda a bɔhi yiriŋ a yi wumiya yiriŋ di tooi bɛla yaa eh a nyɛ saamba a yimo saamba ni kpɛhina saamba ata bin kpɛhina a yilimo gbubili ti mali shɛli ti taai bala maa A bɔri maa a bi yɛl o ni n bia ka a gbubi maa ayi ka a ba nyama man ka yɛltɔɣa zaaku n gbubi yɛltɔɣa yaa nyɛ saamba a bɔri n dapala ka a ba nyama patuku miyala ka kana maa zaaku ti chaŋ ah naawuni zo wula ti ka ni kuli ka a a a A ti leei ti ka a kpɛbila bira maa. Wula? A nyɛ saamba? Ni di tooi biɛhi ni ni nyɛ saamba ni saam paɣaba. Amaa a bɔri maa yɛltɔɣa maa yaa. N tɛha o yi kpɛbila maa a mini n ku kana yili ŋɔ hali ti bo bia ŋɔ. Ka a ti kana ti tɔɣisiri ka deei baa n-ga bindi maa. Tɔ! Ma saamba bee o? Ma saamba. Yi tooi biɛhi ni nya. Ma m bɔbi maa, bɛ lahi tiri jilima o. Hali ban bi damdi gba. N viɛla, yi nyɛ zaɣ biɛɣu n deeya, yi lahi nyɛ zaɣ viɛlli n deeya. N ku ʒila n yiŋ maa ni, ka a bɔri ma ti ʒi baajinima tɔ n-zaŋ na ti zaŋ zali ma, ka tɔɣisi ma yaa ni o zaŋla baajinima ŋɔ na ni o ti zaŋ zali ma ni di yi tooi biɛla. Ni nyɛ saamba. Tɔ! Ka biɛɣu ti neegi m-bi nyɛ saamba, ka biɛɣu lan neei m-bi nyɛ saamba. Ka yi chaŋ kana ti bɔhi nya nya a mali di lahibali bee a ka? Man ŋuna, a bɔri man yɛtɔɣa kam o din viɛl o, o din be, mani m pola m ma, m pola m ma. M ma ka m po, ka po m ba, m po n yaannima, m po binshɛɣu kam din ni tooi n tum a bɔri ma n tuuta. A bɔri ma, n yi ti nya a bɔri ma ka a bɔri ma m-po ma ka n saɣi m ma sima ta ŋun gbaai ma. Man bɔri ni a boli la a bɔri mahim na n-ti buhi o nya a baaji maa daliri din lee taali ka o zaŋ baajinim maa na ti zali ma. Din ku tahi ma na m-bala. Bee ka a tim bia ka o kana kpuɣili taana. To di saɣiya, Dagbamb yɛn ni neei deem biɛɣukpariba m-bi je chandi m-mi bi ko. Kulima n-wumiya. N kulima. Kulima n-wumiya. N kulima. Kulimi yee n-wumiya a chiri. To a chiri naan ti biɛɣu. Amin. Achi o ŋahibu maa gba lala m-bala. Hoi! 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 Naawuni ni yu ka di nyɛla nyin ŋɔ n-kpɛna kpe zuɣu. Ninsal kam yi di kpɛna kpe nti yɛli ma a bɔri mahim yɛtɔɣa. Nti yɛli ma a bɔri mahim yɛtɔɣa. Na wuhi lala ninsal maa ka o baŋ ni taanchia ka paɣiba chɛ ganibu ka dɔɣiri bihi ka bɛ nyɛ biiyoya. Yino ŋɔ ni salama. Alaikum salam. Maraba. Ngoya. Yino yi dan ya yɛ yɔ. Na, yi ŋɔ be wula? Yi ŋɔ be wula? Na. A yi da yili da ŋun na yiya bɛ o? Eh, o yiya. To alaafee ka ti ti de ti kuli biɛhi naba maa na. Domi musulinsi ŋuna yi zaa nyɛ zaɣ yini ka ti bi nyɛ taba yi kaarila taba. Sunna ni wuhi ti shɛm m-bala. Ti mi mini biɛɣu kam ti nyɛla subahini ka a yirina jiŋli ni. A zaŋ o daba ayi pa taba ti bi deei ti bi nya subahini maa ni ka ti yɛli ti dolisina ti nya a mi a kala alaafee bee yɛl shɛli m-muɣisi ti bi mi. To di zuɣu ka ti kana nti ti nya nya domi ti mi ni a yi daŋ ŋuna n-deei ŋun baɣa di ka jiŋli ŋɔ maa ni. Ɛhɛn, di mi niŋ ka nyin kpaŋsirili ŋɔ maa a yi ti bi yina hachi n-yɛli zaŋ ti ti ni ti deei ti biɛhi naba na ti nya. Ɛhɛn, bɔ n-lee muɣisi? Bala maa ka alaafee n-ku bala a mi yi chana ka n ʒiya shɛm. N yidana maa yɛli ma ni o bi lan bɔri m mini m bihi maa ni bi shɛba ni dɔɣi maa ni bɛ bɔbi o yino maa. Biɛɣu kam ka ku puri ma, biɛɣu kam ti zabiri mi hali o kahi ŋmana zaŋ tahi m baaba yi nti zali o ka gbaai duu maa kpari a mi ni yina ti bahi kpee. Adiini ni ka o nima m-bala. Domin Naawuni yɛli ti ni ti niŋmi yɛrida, warda bima kasama Allahu laka, ti niŋmi yɛrida ni Naawuni o ni zaŋ binshɛɣu zaŋ ti a. Ka wula ka o yɛn ni deei a dɔɣi a dɔɣi o ni bɔri shɛm m-bala ka zaŋ ti ya. Ma mi so bɔri so bɛ shɛli polo bɔri bia ni o kuli zaŋ bahi gba ka ku nya. Ka Naawuni ŋun ti ta o mi lala bihi maa bɛ ni ti yɛn yiɣisina ti be binshɛɣu. To ma ni ma ni bɔri shɛm nyɛla yaa ti zaŋmi imaani di zaŋ niŋ taali. Eh, di di nyɛla mimi. Eh, afa ni yɛn ti ni ilmu nuuri wa jahila zulumaat bɛ ka lala. A yi mi binshɛɣu din nɛmi ti a mi ʒi ka di lɛbi zimsim ti a. O ni bi mi maa m-bala. To di zuɣu ma ni bɔri ni ti zaŋ binshɛɣu pahi zaa ti zaa nyɛla zaɣ yini musulinsi musulinsi puuni ti zaa nyɛla zaɣ yini ka ʒiʒiinitali ka di lan lɛbi dɔŋ daŋ bɛ ka lala. To di zuɣu di doli a yidan niŋdi ŋ-ŋɔ din tu ni a yi a hachi shɛm dundɔŋ ŋɔ ni yihim li. Din tu ni a be shɛm niŋ ma. Ŋun ni niŋdi binshɛɣukam chɛri ti Naawuni. Naawuni ni bɔri shɛm ka o zaŋ ti ya maa. To di zuɣu yaa niŋ suɣilo. To amaa Naawuni yi kɔni di ti yi kuli ka ka nyɛ saha ti ti ni labina ti nyo yi dana maŋmaŋ. Oi, m bali ma di labiya ni o ni sun ya vali. Lala nyo a mi o ni je jiŋli maa yi ku yɛn niŋ o ka o yɛn neei va ma. Eh, a soli ka ni o niŋ lala. To bɛ ti zaa nyɛla zaɣ yini. O ka hankali yi ku yɛn niŋ o ka o yɛn neei va ma o daa ni nya o yɛltɔɣa maa n-zɔri o. Shɛli naa yi niŋ yuri ti mini o zaa o ni yi ŋɔ maa ti yɛn labina m-pa so hankali ni taɣi. To lala n-nyɛ li. Ehe, o zaŋ suɣilo domi musulinsi ŋuna di bi deei di bi chani lala. Balima, bihi maa ka o ku je. O jeri yɛltɔɣa. Di pala paɣa ni yi chani gabu ma ka a yɛli ni gabu na ti yɛltɔɣa. O bi mali, o bi mali. O ni ti ma maa yɛn yɛn je. Ninvuɣ so ŋun ka imaani ku tooi gbubi amaana. Oi, a ŋmari ʒiri pam afa. Afa, ʒiri la nya. N ka duu, n ka duu ʒiri la nya afa. Ʒiri la nya afa. A nya ya, ni bo a nya Dagbaŋ shɛli ti ni fɔhi ʒiya Dagbaŋ, Dagbaŋ ni ku fɔhi ʒiya shɛm ŋɔ maa, pa yoli bala afa. Ni damdi ti ŋɔ maa, di be n taala jilima bee yɛtɔɣa shɛli m-bɔri ni n yee yɛtɔɣa ka di kpe a tibili ŋɔ puuni. Naawuni yi zaŋla a bini ti a, a ni deei li. Ɛɛ, n ŋɔ yaa, o yi zaŋ ti ŋɔ dahimam maa, ni deei li. O dahimam maa, dahimiya kuli. Afa dahimiya kuli. Yi ka ni ti tɔɣi Ai, di zaa ni ka taali. Eh, ti niŋ Afa kulimiya. Papa ni zaŋ ni zaŋ bo n tabisi so yɛlo ko kulimiya afa. Pɛɛ tɔɣa yue n bɔŋɔ. Ma bɛ zaŋ suɣulo. Nyama di bi ŋmɛ kpimbi ka bi chaŋ ti sɔɣi ka kuna. Bɛ yue o. Alima yisima Abuma hey Asala Asala. Asala Asala. Hey Asala amu fise yimiya yimiya yimiya. Yimiya. Jama jama jama. Wo niriba maa ni bɛ ka kpaŋ gbuni maa. Bɛ yolo. Eh Alima, eh n bi bɔri n ʒim duya pam di chɛ ka n ʒim labi nyaanga. N bi bɔri kadama. Dim solo. A di ni kpɛma tiligu a yɛ bia ŋɔ maa lihimo lihimo noli polo pa lihi noli. To lihimo ka ka ti lihi a fala noli la. Pa zaɣ yinsi maa di bala. To ŋɔ maa wuhi ni a fa a bia bala. Yima nyini chɛ ka kɔŋ ma mi ku lahi tooi kɔŋ nyɛpili. Yima. Zoma di chɛ ka kuwa. To chɛma. Chɛmiya. Hey, bi bɔri bi chɛma. To ŋɔ ka yɛn zaŋ doli hali ni yaŋ. Di zani ma. N zaŋ. N yi. Ache mbachiri mbachiri ai mba ŋun bala mani yɛra mani Dagbaŋ ŋɔ a yɛn ku fuhi gari duya ŋɔ maa mba Alaafee. Alaafee. Ni wula yɛra na na na. Hey, Mbakiri. Ti ni ni kaŋɔ maa na yaa. Pa tɔɣisi jee pa tɔɣisi jee tɔɣa nyɛli ni kaŋɔ maa na. N tiɛha ti daa pun kana ti zaŋ zaŋ n yɛla ni saa mini kpaaga na. A saa maa mi m-bala. Man niŋ yɛda n ni niŋ. Di kpahi vubigi, di kpahi vubigi ti niŋ bini. A ku tooi yɛn karim a ya ka yɛn kana yili ŋɔ ni a ti lan du m-bamba mira. Oi, Alimatu, a ba noli maa deeli mi Alimatu. Foma, n saamba maa m-bala. Bana, ee bana. A bɔri ma n saamba maa m-bɔŋɔ. Ee bana. Hali ka m ba, Naawuni do, Naawuni nyɛya. Naawuni ni bɔhi yi niriba ata ŋɔ. Naawuni ni bɔhi. Naawuni ku chɛ a, m bahi yoli. Naawuni ni bɔhi. M bahi yoli, Naawuni ni bɔhi. N chɛ alaafoo ka naɣila ʒiri. A ʒirila n-nya. Ʒirila n-nya. A bɔri a mani. A gba nyɛla ʒirilana. Miri ka a lahi nyɛla. Alimatu, ba naa yi da nyɛ ma o. Di bi nya ma, m ba mi m-bala A bɔri ma. Di bi nya ma. Mani. Oi, a ba, va, lab ʒiri, di yiɣisi ka mira. Oi. A jiri ku chɛ ka di saɣim ba jiri. A bɔri ma mani. Mani m-po Naawuni, bihi ŋɔ pa man bihi bala. A mila Naawuni, a yaa bi puri m-bahi, o bi puhiri jirili. Lala A bɔri ma. Mana a na ni suhi Naawuni n-dɔɣi ka a mini ma nyini. A bɔri ma. Wai, bo, bo, bo. Di boya, yi bɛ vuhi, man di yi shɛm ba. Yi sa shɛm ba, naɣ yi ti bahi yiŋ dikpuna, m mi so bala. N chɛ alaafoo ka naɣila ʒiri. Ka ʒiri maa ŋɔ chɛma. A ni bɔhi, A ni tuma ka bɔhi ka viɛg nina. A ni bɔhi ka viɛg nina. Naawuni nyɛ m bɔha. N yaannim ku chɛ a. A yaannim chɛ ma naai. N yaannima bi ku chɛ a. A yaannim chɛ ma naai. Wani yaa fi wani. A bɔri ma mani. Wani yaa fi wani. Dɔma dɔma. Naawuni ni labisi Dɔma ni ni mo jee ŋɔ ka ku tooi yɛli bahi ma. Nyini a lihi ka sampani nyini. A mi noli ŋme ka jɔrili nyini. A ni nyo furila m-bo ti shee m-baaba. Bana ni ti ŋme furila bɔha chɛ ti dɔla naa ŋun vuhim ma nyini. Yi bi chaŋ gili wuntaŋ gba nyin bɔhim ma. Oh, Seven Tampoyo. America, America yɔɣu Oi, America, America. Yɛlimaŋli baaba ka a yi ni ata yɛtɔɣa shɛli n-tahi ti na. To. Yɛlimaŋli di mi anfaani be di puuni pam. To. Ti mi ni be nini polo maa ti gba zaa bɔrimi ti ni yɛn niŋ shɛm ka sɔŋsim tooi n-kpɛna ti Ghana ŋɔ bahi bandi ti ya ŋɔ. Yɛlimaŋli ti mi sheena ka piili mali saawara bɛ ti yɛlimi ni lala ti ni bɔri binshaɣu maa di be a yili ŋɔ. Ai, lala ka n yili ŋɔ kuli kuui n bi tɛhi n yili ŋɔ shɛli shɛli kani shɛli kani. Baaba, America polo maa yɛlimaŋli m be n-tula a di a yili ŋɔ nim maa. Di niŋmi ka America polo maa ti booni binshɛɣu advert kamani a ni yɛli ni a wumdi Savannah bee bini a na mi na ka bɛ ti niŋdi kɔhimma shɛli. Kɔhimma. America polo maa bɛ yi yɛn niŋ lala kɔhimma maa lala ninsalinima ŋɔ maa ka bɛ mali niŋdi kɔhimma din yɛn che ka bɛ kɔhimma maa ka di tooi tiri tooni Di saha ka ka bɛ niriba tooi bɔri li. Ka bɛ dari ba m-bala. Ka bɛ dari li. Ka bɛ Ka dari bɛ dari ba. Bɛ bi dari ba. Lala kɔhimma shɛli bɛ ni yɛn niŋ maa kamani Atipu ŋɔ ka bɛ yi bɔri ni bɛ dari li pampam bɛ ni tooi zaŋ li ti ba ka bana mali li niŋdi kɔhimma maa ka niriba tooi bɔri li lala. To chɛ ka di ŋmɛri yila ka bɛ wari li ka di wa. Ka bɛ yihi ti bahina To. ni ti kana nti lihi nya nya lala niriba maa n-zaŋ ti ba na ka ti niŋdi kɔhimma maa n-tiri ba. Yɛlimaŋli bɛ mi yi niŋ li anfaani be di puuni pam bɛ gba zaa yi kunna. Wai baaba a gba ni baŋ ni dee bɛ chaŋ America ka kuna din ku tahi ti na m-bala. Ka chɛ o ni di pun yɛli maa, bɛ yɛli ni ti chaŋ Tanzania ni nimaani ka bɛ beni pam. To amaa sokam zaa vɔrila kom labisiri O jɔɣini. Karila kom labisiri o jɔɣini. Ka ti yɛli ŋɔ a chɛ ka ti labina ti ya. Ban ku bɔrila lala niriba maa ka kana ka bɛ ti yɛli ni bɛ be kpe maa. Bɛ wuhiya m-bahina yili ŋɔ. Ti gba yi kana ti gahim ti yanim maa n-zaŋ chaŋ, di bi so baaba. Tɔ! To ban wuhiya maa, bɛ bi yɔhim ya mi, yɛlimaŋli ka bɛ yɛli, lala bihi maa shiri be yili ŋɔ. Tɔ! M mi yaansi n-nyɛ ba, bɛ mali ba beni. Di zuɣu yi ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ŋɔ maa, man na ka yɛtɔɣili di puuni pahila m-boli bɛ ma na, ka yi ti yɛli ka o gba wum. Di saha din beni ka chɛ ma ni ʒi o yɛtɔɣili maa di niŋ ma nyaɣisim pam. La di di mali waya ni yɛn ʒi ba mi chaŋ ŋɔ. Tɔ, to Bɛ bɛ mi ma ni gba yɛn kuna yɛli shɛli. naan yi ko ni bɛ ni zaŋ arzichi kuna. Oi baaba ban maŋ ti n-lan yɛli. Di ŋuni yaa chaŋ boli bɛ ma. Tɔ. Di Alimatu! Alimatu! Naa. Kamina puhi saamba. Saamba n-kpe ti na. Saamba? Alaafee ka bɛ chana. Ni bɛ wuhi ba m-bahi na ti yɛli ŋɔ. Ni ban yila di Amarika bee ni Amarika. Ni ka bɛ lee yɛn yi ŋɔ tiŋ bihi. To ni ka nimaani maa di di kɔhimma ni damma bee wula ka yi yɛli maa ni kɔhimma ni damma ka bɛ niŋda to ni ka di bɔri bɛ yi dɔɣi bihi bɛ zooya ka bɛ zooya Ni ka bibihi to ka bɛ kana mani to ni di Ninkura n-nyɛ ba amaa ka bɛ lee nyɛ Ka zaɣ bɛ lee waɣawaɣa kamani ka bɛ bi waɣawaɣa ka nyɛ ninvuɣ jɛma ka be ti. To ni ka bɛ yɛn deei ni tiŋ maa ni bɛ malila niŋ kɔhimma mini damma ni ka bɛ yi zaŋ ba chaŋ lala America yiŋa. To ni bɛ yɛn zaŋ ba niŋ lala ka bɛ yirina TV ni ka niriba nyɛri ba ni ka ka bɛ yɔri bihi ŋɔ. Mɛ din ŋuni yaa dee m mali n yaansi ka bɛ deei to m bi baŋ amii dee bannim ka bɛ yɛri maa bee ka bannima di zuɣu bolim ba ka bɛ yina ka ti nya din yɛli dini m-bala yaa bannim ka bɛ bɔri maa ka ti lee baŋ ti nya ni kpe yɛltɔɣa maa ni shɛm. Asana, Asana boli fushee na ka yi yina. Asana! Naa. Boli fushee na ka yi yina. Fushee. Ka ti ti yili ŋɔ bibihi laadi. Ban bɔŋɔ bin shɛŋa. Baba, eh, bana n-ku bala maa, bana. N ku bɔri shɛba maa. N ku bɔri shɛba maa. M ba maa na bi baŋ yɛtɔɣ shɛli yɛn gbubi ŋɔ maa, ka di lee nyɛla Tɔɣisimiya kaman neebu a bi baŋ yɛtɔɣa. Olimani yɛtɔɣa maa wuhiri a mi ya, bɛ pun yɛla ni yiŋɔ tiŋgbani n-nyɛ ti, amaa ti lee zoola America maa. Ti mi ni tumdi tuun shɛli polo nyɛla ti ni tum tuun shɛli nimaani nyɛla ti bela kɔhimma ni damma polo. So kamani lala ninsalinima ŋɔ maa, silimiintiŋa, ban ka silimiinsi tooi bɔra ka ti mali niŋdi advert. Advert maa nyɛla kamani kɔhimma ni damma, kamani olimani o walinsi ŋɔ, kamani shɛba yi mali bɛ dini zaɣ palli lala maa ka yɛn zaŋ li wuhi salo kamani TV zuɣu, kamani ŋɔ maa bɛ ni tooi che ka bɛ zaŋ li n-zaŋ zali ka di ŋmɛri yila ka bɛ wara ka bɛ zaŋ li ka niriba maa nyari li. Din saha niriba maa yɛn chanimi ti bɔhira n-dari walinsi ŋɔ maa. Ni ka bɛ yɔri bihi ŋɔ. Ba, di mi ni ti naan yɛli ba Naawuni, dama bihi ŋɔ maa a mi ni bɛ na chanila shikuru. Ka bɛ na chani shikuru ka ti lan chani ti gindi binyɛra ŋɔ yaha ka a na mi nya. Mali ŋuna, bini ŋɔ din yɛn ni nyini a yi ku tooi lihi koliba ni maa, ŋɔ din ku tooi niŋ, di zuɣu di tu ni a kahigi ba. Man di yɛlimi ya, din niŋ ka di nyɛ America ŋɔ maa, di yi paagi. Silimiinsi maa bihi maa ni ku chani shikuru shɛŋa maa, lala shikuru maa ka bɛ yɛn chana. Man ku bɔri ni m bini miri maa, man je ni m bini yiri kpari ka chani. Aai. Baaba ŋun yaa. Din ŋɔ a chaɣ bi ʒiba chaŋ saɣima n paɣaba n bala n paɣaba n bala. Ba, man ku bɔri ni m binyɛra yiri kpaŋ ka chani maa. Ai niŋ suhuri ka bi ka bi zaŋ ba chaŋ. Zaŋ a suhu ti Naawuni. Ti nyaŋ taba, ti mali tuma pam. Ʒiya. Baa maa niŋ shɛm amaa laa maa di bi niŋ. Di tu ni n ŋɔ binyɛra niŋda ka a gba zaŋdi yɛm kpɛri din ni. Ninkurugu n-nyɛ a ka o dii zaŋ lala zabiri maa na ti ni mi bannim n-kɔhiri bihi maa. Ni a da, o, man ku, man bia bi chani shɛli polo. To bɛ yi di bi kɔhiri zabiri, ma bɛ yi di zaŋ ba chaŋ, di di viɛla. A bi nya o zabiri maa ni be shɛm, laanim ban ŋuna maa n-zɔri ba mi. O ko n-zaŋ mi chaŋ nti zaŋ o di laɣiri tim ka n yɛli wula? Bɛ kɔŋko m-bala maa. A mali yɛlimaŋli. A mali yɛlimaŋli. Aa, a mali yɛlimaŋli. Ma ti ni lihi mi ʒim. Naawuni zuɣu shɛba di bi zaɣisi ka bɛ dɔɣi ŋ-ŋɔ binyɛra. Yɛlimaŋli ŋuna ti yima, a mali Kul yɛlimaŋli. yɛlim ba ni bɛ yɛn chaŋla shikuru ni a bi bɔra. Tɔ, a mali yɛlimaŋli o za da. Bɛ waazu shɛŋa bɛ ni yɛri ŋɔ ka ti ti ku fitina bi yooi pam. Waazu mi yuula ka a yɛn yihiri li ka di ti nyɛ niriba tum ti yɛma ni. Marisa pa o bala. Bɛ ni be shɛm bala. Bɛ ku baŋ bɛ ku baŋ bɛ yɛla soli naɣ niriba yɛla. Ayo, ka laa ka anabi daa yihiri o waazu ŋɔ. Anabi dee. Yaafaya. Yi diri jiŋa ni liɣiri niŋ ŋɔ. Yaafaya. Naawuni namda. A chɛ yi ŋɔ nyima. Na. Kai kan la ilaha illallah. Ai. A a jama. A ju kan kanya yi ŋɔ maa. Nyama nyama. A tab maa bi lahi ka yi ŋɔ. Bi kuli bi yabi yama. A tab maa laa bi nana. Eh, di ju kan kanya maa. Di ju kan kanya maa. Kachim, di a yuli maa. Zaku. A je Jaku. Pingo pa ya jo jinyi a jinyi nyayi. Jamu juyo. Jamu juyo taban. Nya nyum ya ego. Nam ni na lumbi yɛra o. Ma ya wu ya ye, ma wu mi ya ye cho je ka ka nyin chi ya ya ma. Ai, ajima. Ai, ai na chu cha ji ya. Nya nya chambi ya. Bi janji ba mi chan chi nyin chi nga. Ba chi mi ngin ka ya ya. Ti ja ya bu chan jamba nyin ji pu nyin jamba chan chi mi chi nga. Ai. Tama wum ye tama wum ye nyin ya ngwa ni. Ta ku wum ye nyin ya ngwa ni ji mi nyin ya ya ni. Yo ni mi Ka ka nyin ya. nyin chi ya ya. Alima to kunu nor ka tan na na pombo ba kan to cha simita. Bihi ŋɔ maa bi bi bɔɣu bi bɔri simita. Naawuni jɛba bi ku tooi chɛ. Naa niŋ a barika ni ŋun zaŋ ba chaŋ maa ni maa. Naawuni tu naa ni so o laara pam. Ami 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 ami. Buri nya maa ni kanna maa. Kpiimbi do tiŋ ka nya. Ye buri nya maa ni kanna. Bi zaŋ o chɛ bi ti buri nya. Mari so ka ŋun zaha yɛtɔɣa. O zaha anabi yɛtɔɣa. Naawuni zuɣu. Kaman an daa ku wum ha ka shɛli ka n deeli ŋɔ maa. Naawuni zuɣu yiribi deei ŋɔ ni bɛ yili ŋɔ di wahala. Naawuni bɔhi Halima tuti ma. Ti yaa ku ni ti karimba ba, ti yaa bi kariba. Bina ku zaŋ ma chaŋ. Bi ya ya, bi ya ya. Bi ya mi nyi bi n da ya buu ya. Buu n jan, buu n yi, buu n cha, buu n nyaai, buu n nyu, n jan ya ti to ya ba. Juju buu nya jibu tabi ti jamba cha ma. Ntɔ. Isi chama. Amma kpiya da gɔra vuya. Isi chama. Jɔjɔ yi kan ka ku bɔ nyin bɔ ma. O ko ye yi mi ta pa chi. Ai. Ai ni to ka za ti bɔ le to bɔ la. Ah. Yo na ba yi ti wo je. Yo na na ni jia. An ya bu abo nya ni jia. O bɔ yo de nye. Ani nyu de nye de je ju. Aka ya aka ya ma ku o je yin na. Ha? Ta ta bɔ nya ma di nya yi. Juju ma nyu nya nya o ju ta te je nya ma. Boy. Ni mo ju ta te je nya. Ko tu ti ka na wa. O ka ta nye ya. Ni ja yi ka ya je yi. N ku yo n anya. N ku yo je yin na. Ya ju abo nya di nya je ji ka. Awal ma. Nu ku ye to ka. Di bi chaɣiri paɣa yi, di bi chaɣiri paɣa wo bɛ yɛla. Eh, ti ni ti ni ku ya. Di pa ba ma je ni ku mo ye ju ka ni pa. Wai da zan tare mata ka yi pa ba. Wai mba. Wai aba. Wai. Eh, cha. Wai mba. Aba nya ju no ja. Da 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 la. Di nya nya. Aya. Yɛlɛn bala ka yɛlɛ la Aya ka ya yira. ku yi ja ja. Yɛlɛn Ya bala. ku yi ja ja. Yɛlɛn nɔli. Yɛlɛn bala ka yɛlɛ la ka yira. Yɛlɛn bala. Yɛlɛn nɔli. Yɛlɛn bala ka yɛlɛ la ka yira. Yɛlɛn bala. Oba. Oba. Zaku man kare ku buka no. Oba oba. Zaku. Oba ma. Zaku. Oba ma. Zaku. Oba ma. Zaku. Ma. Wow! Nyama. Wewe ma chun na o. Ka wula ka fo ʒiya? Alaafee. Din ya din. A lan bɔri ŋɔ a bi mila binshɛɣu din chɛ ka n fo n ʒiya bihi maa ni ku chaŋ a ni zuɣu n baa ka daa yuli ŋuna di bi damdi a so a mi bi be binshɛɣu ni a mi bi be hali shɛli puuni ti bi wumdi bi damli a ni daa yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ma dini n niŋ maa. Ai, bin kuna. N baa nyin di yɛri ni bin kuna wula ka bi yɛn kuna bin di yɛn kuna bi naan booni timi ka ti wumdi bi damli a na mi nyɛ ka so ku kpuɣi bini ni o kooli nyɛ nyaa ti yɛn puhila n yaba bee n ma abba ka daa wahala ŋɔ dee n bahala yoli. La bi ta ŋuna. Bi niriba ayi maa n bala abba n baaba di ŋmanila a suhupiɛlli bihi maa ni chaŋ ti be nimaani diri wahala maa dama bin ku zaŋ ba kɔhiri naam maa bɛ yɛn lɛbigi ba mi waɣari ka bi gbuɣiri tiriba ka ban dira. Hoi. Ka din wahala ŋɔ yɛn bahala yoli. Daɣala nyin ku yɛn di bin kuli chaŋ maa man bi lan n dihiri n tɛhiri bi tɛha ni bin kuna bɛ laa ka a bɔri ni a daa pama bɛ. Ba ka pa suhupiɛlli a na mi ʒiya ti ti a bihi maa yɛla bi niriba ayi maa ko n bala maa bin wali niŋ n kpi wula ka yɛn niŋ. N yaba n yab zibilim n yab mahim maŋ n yab na poro kulisim bihi ŋɔ na ni alaafee n bi di an yo an yo ku tooi dima man nyɛ yam ya dee n yi kpɛrila n bihi n nyɛn ya ka ka ti bɔri n yaan suŋɔ ka n zaŋ tin ya ka ti ya yi zaŋ bi chaŋ ni yi ti kɔhi ka naɣila ʒiri bihi ŋɔ yi be luɣuli kam bin kuna. Ba ŋɔ shiri ku turi ma o turi ma turi shɛŋa ka bihi ŋɔ la yɛn bahi yɔli a ba wahala ŋɔ. Ba ŋɔ yi shiri ka ti bɔri bihi ŋɔ yɛla gba din ka ti yɛn yɛli ba a daa kun yɛli ma ka n bi wum bin kuna. Ba bihi ŋɔ nyini kpi nyini n ku ba dama nyini daa zaŋ ba tiba ba daa bi saɣara. Hoi. Bihi ŋɔ yi kpi ma ni n ku ba shi alaafo ka naɣila ʒiri bihi ŋɔ mi ku kpi bihi ŋɔ bi ku kpi chɛ ka a suhu ʒiya ninkurilim dahali barika ni n ba daa bi niŋ so suhu ni je shɛli n yab doo bi niŋ so suhu ni je shɛli bi ti yɛli ni n mani n ʒimi nya n ʒimi nya bihi maa luɣuli kam ka bi zaŋ bihi maa chaŋ Naawuni gaafara n ʒimi bahi yoli dama n yab daa bi niŋli ka zalima n ba bi niŋli ka zalima bi ti yɛli ma mam maa bi zaŋ so bia boli so bia boli so bia n pahila n bidɔɣiro an yɛli ni di bi muɣusima maa di muɣusima Di gom ka n doya gbihiri maa. Naawuni ŋɔ m bihi ŋɔ ku dirila wahala. Hoi! Wahala ka nyin yɛra. Nyin karila bɛ nyɛvili ŋɔ zuɣu. Nyɛvili la nyɛvili. Nyɛvili la nyɛvili. Nyin karila bɛ nyɛvili zuɣu. Ka wahala ŋɔ dini la. O kpɛma. N gba kpɛma. O gba kpɛma. Yiwa. N gba kpɛma. N ma ŋuna kom kpɛm gba. Yiwa bɛ ti Tab tab mana. Tab mana. Tab yiwa. Driver ti gbaagi ti tab yiwa. Yiwa. Di zuɣu man yɛla di n yuli ŋɔ ni bɛ shɛm maa ka ti yi di kuhili ka ti zaa laɣim bɛ a yɛma wula yɛn nyɛ Dina n so ti kuhili ka a fi duu ti maa yɛma ni ka ti bɛ Dina n so yɛla maa ku su Oi, apa biɛhigu ti mi niriba hali ka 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 bi biɛhi nami bia maa. Nani bia kuba? Oi, apa A nyɛ tin yɛri ti duma na o maa ku liɣiri ŋɔ silimiiŋ n mali li n ku booi mashin na n ŋmali ka Naawuni fa liɣiri ŋɔ zaŋ sɔŋ zaŋ o nuu pa di zuɣu n tiili tiri o suhuri bɔri shɛm. Mari n chaɣi man daa yɛri yɛltɔɣa maa ka niriba maa bi wum maa Gaddafi yɛnim maa yɛ biri saɣaya biri labina yaŋɔ ka ti labi Libya ka ti labi Libya Basiri nyaɣa a yi ka ti a yaana dee ka o malila bɔɣibɔɣi ka o malila nimbili kpɛɣu ka bɔ n-chɛ ka o mali liɣiri ka lala liɣiri maa bi na ti duma na liɣiri maa bi susula ti na. Yingo yi janjo chaya ma ye kum. Yingo yi iganyo. Yingo nyin kanyo yim ye nya ti gaigima. Eh yim ye nya ti gaigima. An che ya. Iya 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 wum ye ye chwa ka kanya nyin ti ye ya ya ha. Nyo ya. Eh a chenya ni chichenya. Jiji bi ji mi chi ma kunya. Bi kunya ma bi jia yo yi nya. Yo yi ti cha yi yo yi ka yi yo wo ji ka ni. Ma nya ma ŋun nya di ku jua ma yi ŋɔ ha yi yi ju ŋɔ. Din ji yo yi cha ma ya ma nya di nya yi. Yo yi ti cha yo yi ti fu bi yo. Akai. Ni mo ju. Ya ma yi te ya ma. Ji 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 ji. Ji jo ye yi ma. Ji ji ji. Ji. Ni che nya bo. Ji ji ji. Ni che. Zani ma. A nya yɛli tɔɣa shɛli maa. Timbande yi zaŋ a chani maa ka ti pa lala. Ti ku yɛn Tamam min yɛn yɛn chaŋ. Juŋɔ mi yɛltɔɣa maa jabi ka di puuni. Man ka mi nya, man nya ni ka ka nya ni ti yɛya. Ka mu nya chiiki nyama. Yo yi ma yi chaŋ nimaani ka yi kani. Yi ti chiigi ma yuyi kam yi yɛn nyima chaŋ yi nyɛ nyama. O jia yo yi nya yaa. Ka ku jibi yɛya pam nya. Kambo, yi nya yɛn yi chaŋ maa yi yɛn jia di chike chima ma nya ma jiba di yi cho chi ma. Ka bi yɛ ma ni chaŋ ta ka ni ni chi yɛn yɛm nya bin gbingi ya bi chinchin ka pii yi chima. Di je di chinchin nyɔli ni. Di ju cha cha ye chi nyo. On chi ya on chi ye yin bo cha ya. Chama chama. Te ya cha ya. Chama. On chi ye yin bo cha. Yo nyo nyo kan yo yin ya nya chi ga ga ma. Yin ya nya chi ga ga ma. Mbo nyi yon chi ma nyi. Ti konya. Yon chi ya ma ti konya. Ba ya ma ya yon chi wi ja ya. Ma ŋun nya ni ku nyɛ ja ku ga. Ke ja yon chi ma di nya ma. Ti konya o. Bi ko bi ko ra ti mi ma. Bi konya. Yon cha ya. Bi ye ni ji je pa ma nya ji che ji. Yin ya nya chi ga ga ma. Kamna kamna. Oi, ai na wumdi yɔŋɔ yɛ tɔɣa pam yo. Gan daa ŋmɛri bolli maa, bɛ mi zaŋ bɛ ŋɔ daa ŋmɛ parante maa la ma. Ai! Ni ni ba yi? Atanyuajan. Atanyuajan daa nyɛ yabi. Baŋya. Yaa n baŋya bo. Di di ŋun nya yɔnchi nyama. Ti yɔnchi. To yɔnchi nyama. Yɔnchi. Oi, Na zo to ban yiri. Na o so kan zo to ban. Kwarma kwarma. Ka kwarma kwarma. O to ban o ko pili sheklo. Aborma. Aborma. Zo ba ya. O to mo nda pun ye demba ma. Dira ti mena yama. Du zo ya. Tu do esim ha. Kum ni ma so kan won bor bindirigu shi. Eh, tu do esim ha ya. Dinde nya be ma shi chance min tan ka kula. Loor na zaba yin ma sama. Dinde mi gari be yin ma sama pa loor karale. Nzonga tun ko to bihna ka to ko o luhu. Tibi dimi nya be ma bin chance ba bishi ko ba mi ya. Ka zan da loor to be ya ma. Ma ko bihin da pumba ya. Eh ba. Ka dera ti loor to ma ma bihin da pumba. Tu chama. Ni be ko pan no ma ya. Karti vi nya bishi chama ya bokumna. Mbe be ko ba ma zan la ma tane na. Dinye be ko ba ka zan la ma tane ma ka loor ko ko de man lor. De man lor ya ka ti dire. Loor ku to ku ka lor ka na. Ka ce o bara ba so ka to. Ndo ba ti chama. Radio da sarati. Radio gwele bon. Za ku to do son yilma samba. Oi. Za ku. Jirka ba ma na o zo jarwo ma shi ko. Domo diri shiri nyɛla bihi ŋɔ dala luna tana n nyɛ loori ŋɔ. Ma asibɛ de ti chaŋ ti gba shɛli ti pie abuga pie ne fooli maa ti na ku deegi bi 1.2 1.2. Ka ti ka ti jɛ bihi ŋɔ yiɣisi mi ti ʒi loori kura jɛrigu nyɛ lee jɛrigu ŋɔ ti gbahigu tumbu. Tumbu n puɣi na ti gbahigu. Ti gbahi jɛrigu maa yaa. Tumbu. Tumbu mo. Tinam zaɣ kuɣu ka yohinda. A ti tani yoli nyɛ ti yɔ. Ba yoli nyɛ ti. Gumbindisi nyɛti. Yo yo. Gumbindisi nyɛti yo. Ka tingba timboni mi shee. Ka tingba timboni ʒiri. To to n yɛbili maa mumuni o nyɛya. To Naawuni bɛni. N yɛ jɛwun kɔɣɔ o nyɛya. Zaku. N bi tooi kpuɣi. N bi kpuɣi n zipiligu a nyɛ bibi. O ka ti ti fa guriguri ti yaɣi. N bi kpuɣi n zipiligu. Ti za ku gbaai ni asiba zuŋɔ ti yɛn kana m ma. Ka ti biɛɣu neegi ka ti fa guriguri. Ti chama. Zaku. Ka bolo niŋ kana la. Ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Nooni mi gɔri mi gindi. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Na mi suma mi. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Masa mi. Yɛ yɛlɛ noli. Ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Olu ma mi ko baro. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala ka yɛlɛ lan ka yiŋa. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Yɛlɛ n bala, yɛ yɛlɛ noli. Zaku bari na. Aba aba di so. Mun nyɛ loori ŋɔ tira. Zaku sɔŋ ma. Mun nyɛ loori ŋɔ tira. O loori n bala. Yawa, ti chaŋ. Ko Zaku bari n bala. A chɛliya ka lɛm ŋɔ mi piri namda. Ya suhupiɛlli maa n tamla namda yɛla. Zaku yɛtɔɣa maa fo. Masa nyɛ zaŋ loori ŋɔ maa na. Awa man. Kamina. Zaku. Naawuni nab dunia maa. Aba. O daa yɛli ni dunia yɛ ti yiɣisi din dahi ʒiya. Aba. A nyɛ zuŋɔ bɛ shɛli din neemi. Aba Zaku. N pom ka bi labisi naɣa dunia yiɣisi. Loori nim din deei chaŋ a yɛn sambani na aduna yi. Naawuni bɔhim ma m-po Naawuni. Duna yi bi yiɣisi zuŋɔ, to duna ku lahi yiɣisi kuma ku wara. Zaku po Naawuni, duna ŋun dee bi yiɣisi zuŋɔ, duna di ku lahi yiɣisi. Di ku lahi yiɣisi. Naɣa bia maa, a daa kɔhi a ba fali niɣi n-ka ti di o, ti kpɛma a yino n-tɔm bɔli. Wai! A bɔri maa, yɛn duna yi bi yiɣisi zuŋɔ, di ku lahi yiɣisi. Po Naawuni, ti kpɛma. Hey! Hey! Wai! Wai! Zalla kudula na. Naawuni bɔhi ti ma Naawuni kɔre. Bɔndee ka bihi ŋɔ pun kuna. Ka bɛ pun tila nyin walansi ka a zaa kpuɣi ya zaŋ ti tam. M bia, diɛm driver diɛm bini ŋɔ. Zaŋ n niŋ loori ŋɔ a kuna. Driver ʒini ma, ʒini ma. Driver ʒini ma. An kpɛrila gampili titali maa. Ni kpɛrila yɔŋɔ maa. N yiŋ bahi ka bɛ na yiŋ bɛ n duma na n ba nim ku saɣi n di wahala pam. Driver ʒini ma. Ma. Ʒini ma, a bɔri ma n yiŋ bahi. I bo nirili ba. Vomiya bihi. Din nyɛ ŋarima kpam din yɛn doo shɛm A bɔri ma. Achiri, di tu ni bihi ŋɔ a neei bɛ nini viɛnyɛla ka chɛ ka baŋ ni mani n di wahala pam bɛ bɔhim. Zaku, Zaku bihi ŋɔ maa. Ti di wahala pam. Ti daa baŋya kawana, kawana. Ti di wahala pam bihi ŋɔ maa. Nyama di chɛ ka bɛ yɛri ka bɔɣa kana ti zooi zuɣusaa la, mali zani zuɣusaa. Mali zani. Yɛli din ka yi yina. Ʒi ka ŋmara n po na n ba chi ʒi ka ŋmara ʒi ŋmara nya po na ʒi ŋmara nya amiyo ala chi o da so da chi ala chi ata mana ta idan nyama hali ba tu ai tam yin tema tema zai yana da gona kun ti afa ni ŋma aya ŋma aya maka ni kullu nafsin za'iqatul maut ya bi kam lam kum Ina mi yan lam kum ma i chibi ka i zaŋ niŋ ka fa ni bila la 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 ŋma aya ni pa da jenda dulo idan na po tam ka ti wa idan mo O mala idana. O zaŋ mi ti doo. N po na a ku tooi kpɛha bia ŋɔ maa buɣim. Salamu alaikum. A ku tooi kpɛha bia ŋɔ maa buɣim. Salam. What? Wala ka yino ti mɔti ba. Chɛra. Wai! N po na n baa tiri a ni tooi ti kpali ŋɔ Naawuni bɔhi. Naawuni chɛra. Naawuni Naawuni chɛra. Salamu alaikum. A nyɛ bɔsu ŋɔ dini nyɛ a dini. Bɔsu ŋɔ nyɛ a dini. Bɔsu ŋɔ nyɛ o dini. Bɔsu ŋɔ nyɛ a dini. Po na. Ti ba fa ku ku. A bɔri maa n po na loori maa ka loori nim Ba fa ʒini. ka loori nim nyɛli. Ba fa ʒini ma. Ni wula. Ka loori nim. Alaafee. Mali baɣali Ma ku sana samba. Ka yi nyɛ saamba ka tuku bela. Din nyɛ fali m bala a ŋɔ sua wo pa bini. N baa chiri bɔni niŋ. Yin do loori nyaanga maa na bɛ. Di tooni maa kan do. Di bɛ tooni maa bɛ to. Ba fa di miya. Zaku. Ka bɔni Zaku. Niriba ni o buni. Zaku. N ba fa n ba fa n ba fa do bɔ tɔ. Shɛ ka ti yɛ. Bɔ ka fɔŋɔ bɔri yili ŋɔ. Balima. Lala ya bɔ ka o bɔri yili ŋɔ musiba la ŋɔ. Balima. O di tuna lihi ma baŋ ma viɛnyɛla bihi ŋɔ maa. A ni daa niŋ shɛba suuna la baa. Bi shɛba a ni daa kari bahi la. N bi karim. Ye bi shɛba a ni daa kari bahi bi mini bi ma la. Bɛ yɛltɔɣa ka a bɔhiri ma ŋɔ bee. Zaku n balima n bi lan baŋ ma ŋɔ. N bi baŋ ni wula zuɣu a tiligimi. N balima a bɔri ma n bala. Mani n bala mani a bɔri ma n bala. Ya a tiligimi. Ayi. Ka bɔn ti muɣisi a la ka a kana yili ŋɔ ti yɔri firila la. Kaman kana m-baa chiri pubu ka n wummi ni saam o yaasi ŋɔ paana. Ka di niŋ ma nyaɣisim ka n kana ni ti puhi ka di kana ka viri. Monda. N ba fa nyin yɛlli maa na wummi ni m baa chiri yaasi kuna ka o bihi. Bɛ ba mi n kana. Gomma. Gomma yɛligi yaa ni wuɣisira wa gari dɔɣira. Wuɣisira wa gari ŋun dɔɣi. A bɔri maa a teeya. A daa karima li baa yiŋa bihi ŋɔ zuɣu ka n kana ni n ti niŋ a wa'azu n-yɛl a Naawuni yɛtɔɣa. A daa yɛli ma ni a ku wum li ka karima labi. M ba fa ni o ʒi tom shee la nyaɣisim mo ka o bɔri ni. Ka a yi bi biri a ŋahi, a yi bi labi a ni pihi. Ka wula ka Naawuni yɛli ti zaŋ chaŋ ti mini ti bihi? Ni bɛ nyɛla bɛn gula ni ti guli ba, di pala biɛɣu n-chɛ ma Naawuni ni bɔhi ti bɛ zuɣu. Biɛɣu ni chɛ ma ni paaya. Ka kana ti bɔhi bɛ yɛla. Ka nyin yɛli wula? Bihi ŋɔ ni kuli kpɛm ŋun ʒi dabiɛm ŋɔ ŋun pun yɛn walansi m ba fa driver zaŋ walansi ŋɔ na. Zaŋ zaŋ yaɣali chana. Ba fa biɛɣu kam ka a yi kpɛna walansi ŋɔ bi tam laasabu. Doli ŋɔ yɛli ni deei bihi ŋɔ ʒi wala suŋ mali maa, ka daa va puɣili ŋɔ mi zaŋ kuɣusi ti sa o yiŋ sa. Zuma daa jiŋli bɛ daa yɛla ni Naawuni ti yɛn suhimi deei ti. Din kana shɛm maa, a kuli suhimi. N ŋɔya Zumba da jiŋli maa yaa yira lee baɣimi ka ka o yɛli afa maa yɛli ka yi wum maa bee yira kpɛla jiŋli maa ni o mi ka yi bi puhi jiŋli ninvuɣ fina o yi je jiŋli yɛltɔɣa. Nyami a daa ʒi taŋ ku yɛn tari a liɣiri ka ti daa kpe. Ka daa yi daa kpe yira o daa tinya. Ai, bɛ daa ku taai ti mi zuɣu biɛɣu lan zuɣu ni ka ti ku chɛ niriba ni di paagi m mini a bɔri maa ka a liɣiri maa naagi. Maa, wula ka di yɛn, wula ka di ku naai? Naawuni bi diri samli ka yɔri ya Naawuni bi diri samli. Ka yɔri samli. N ŋɔya, ya, a nya bɛ yɛtɔɣa ni be shɛm maa, m ba chɛ ni su soli. Jɛrim maa yaɣiya. M ba fa, naan deei su. M ba fa, Eh. m ba fa, naan deei su. N ti a ti yi tiŋ shɛŋa nyini m miri ti bali Naawuni. Ai. Ni o zom Naawuni. Ni o yi dani ku nyama, o yi chama di bi viɛla. Ka chɛ ka bihi maa gbubi ni bɛ ban nyama. M ba chɛli. A nya ma ni yɛn chɛ yɛtɔɣa maa ni shɛm. To, m ba fa. Domin musulimi ŋuna di zaŋ a zali musulin tooni, maligu ka a bɔra. Di paliya. Di di pa ni lala, man naan ku lan ʒiya ni n wum yɛtɔɣ shɛli din beni. Hakika. To amaa Larabawa nim yɛn ni kalamu mar'i mizani akili ni ninsal hankali zahimbu di yirila o yɛtɔɣa puuni. Allahu akbar. Di wuhiya ni afa ŋɔ yoli tɛm gbaagu. To di zuɣu man ni yɛn yɛli shɛm n bɔhi shɛm nyɛla alimatu amiliya ŋun yɛtɔɣa ninsal bi kpɛri di puuni a kpɛri puuni ti yaɣi bɛ a ni chɛ maa ku mali zaashee. O daa pun chɛ o a Chaɣ nti bɔhi paɣa ŋɔ a gbahi bo ti yi bɔhi paɣa ŋɔ ka o yɛli shɛli ka o ŋuni ʒiya maa baa huhu ka a li piri alimatu wula ka a gbaagi a yi dini maa o ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ maa. M ba afa, man lan je ŋuna dama do so niŋ ma la kuri. To di zuɣu man ni bɔri shɛm yaa alimatu zaŋ suɣilo domin paɣaba ŋmɛri nyɔɣu n yiri doo yili. Allahu akbar. Allahu akbar. A nya ni bɔri shɛm yaa yi bi wumdi Allahu akbar shɛli yi ʒili. Kum maa mi yɛn maŋa ka n kpe yɛtɔɣa maa puuni n yaa tariga. Ba fa bi daŋ mili ka tahi ni deei ni Naawuni n-ti n suhu deei ti. Bɛ yɛlimi ni anabi n-kuli bi karim ŋɔ gba. Amaa bɛ yɛli ni Naawuni n-ti n suhu deei ti. Ma ŋɔ yaa, bɛ ku ʒini wum waazu, bɛ ku gabila yɛla. Man ni yɛn niŋ shɛm, Alimatu zaŋ suuri paɣaba ŋmɛri nyɔɣu n-yiri doo ni. To di zuɣu di mi ni niŋ ka zuliya pun kpe a mini o sunsuuni maa, a ni yɛn niŋ shɛli nyɛla zaŋ suɣilo. Zaŋ suɣilo ni di niŋ suɣilo ka bi nya a ni bɔri binshɛɣu, a bi niŋ li. Alimatu, yi ŋɔ lima m-bala. To di zuɣu zaŋ suɣilo a mini ya di yɛla to pam. Domin ka yɛli ban bala maa wula? Ŋun maa ku yim bi yɛla ni. Amiliya bela a mini o sunsuuni, dina bi larigi. Shɛitaan n-daa kpe maa. Paɣa mi yi ŋme nyɔɣu yi doo yili, a suhu ku maai. To di zuɣu a ni yɛn niŋ binshɛɣu nyɛla zaŋ suɣilo ka a suhu maai. Naawuni ni zaŋ binshɛɣu, Naawuni waazu ka Naawuni yi wum maa. Di zuɣu o yi bi taɣi, to Naawuni boli o n-niŋ o yoli. Amaa taɣibu ŋuna Naawuni yi ku niŋ taɣi. To di zuɣu nyin ni yɛn niŋ shɛli ni baɣa yu yi ka yɛm, o maani ŋun lee mala. To di zuɣu nyin ni yɛn niŋ shɛli nyɛla zaŋ suɣilo di bi bihi n-waazu ka Naawuni niŋ abarika pahi bɛ zuɣu. Alimatu, Yiŋɔ ŋuni n-nyɛ yiŋɔ limam. Hali man ni m maŋmaŋ ni ʒiya ŋɔ ka n yi niŋ din bi niŋ ka o yi yɛli ma n ku tooi bi wum. Bɛn ti nyini. Di zuɣu m ba limam ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, zaŋ o jilima ti o, zaŋ o jilima labisi ti o ka wum ni mali shɛli ni n zaŋ ti a m-bala. Ba chɛ naa n deei so naa niŋ a barika niŋ a mini a walansi ŋɔ ni. Ba fa naa deei so ba fa lee kpaŋsi o jiŋli jiŋli ŋɔ ŋuna o ku jɛli. A jiŋli ŋɔ yɛtɔɣa ŋuni yaa ka dini ka dini jiŋli ŋɔ yɛtɔɣa so ka n daa ti kpɛna ka o zaŋ dɔɣi karima labi ma bɛ a tam mi nyin bilichina ka nyin ku po pa naa gbɛɣu ku ŋmɛ tiŋa ni wula to jiŋli ŋɔ maa kalinsi maa nyɛ din be a shɛm. Din ka ti yɛri maa. Nyin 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 bilichina. Daadam kam ŋun ti yiɣisina ti yɛli ya, Man mini m ba bi tɔɣisira, m mini m ma bi tɔɣisira. Tɔ a bahila yoli naɣ maa. A bahila yoli naɣ maa. Tɔ di n-nyɛ a ni ʒi ŋɔ bihi ni dari a tiba. Di ni nyɛ yɛl shɛŋa a ni chani ʒiri ŋɔ maa, to maa daa mi daalibarika ka a zuɣu. Tɔ amaa n yɛli ŋɔ maa, Naawuni yɛli ni ti mali ma, di di pala n naan yihi n nuu ka chɛ a yɛtɔɣa. Tɔ amaa n ni yi kpe ni doli a, n ni doli ti nyaamba maa. Dindee ni niŋ ka a baŋ ŋɔ maa, Naawuni yu a m ma. Ɛɛ, Yisinya, Yisinya, Yisinya puhi o. A ba yi ku be binshɛɣu kam, a ba m-bala. A ba yi be binshɛɣu kam, a ba m-bala. To di zuɣu Yisinya, ka Naawuni niŋ alibarika maa niŋ yi zuɣu. N-dee Yisinya. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala, ye yɛla noli. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala, ye yɛla noli. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala, ye yɛla noli. Yɛla m-bala, ye yɛla noli. Doli din nyɛ ma tuma din ŋmɛ ma pira.